Balik deh kumaha? Hese. Balik dari Ripuh. Di mana nak? Itu ya. Itu ada. Ya deh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Hari ini hari Minggu, waktunya kita ngegas kerabat santuy bersama Kodel. Kerabat santuy. Sampai di Hambalang, belum sih, masih Sentul Alaya. Sentul Alaya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Masuk trekkingnya. Ini nanti ke sana. Ada jalur situ tuh. Ya, yuk. Kita menyusuri sungai. Mendaki.
Ya. Parang kana.
kene. Heeh. Cuman diputarkan doang. Om, duluan om. Wah, ini mau bikin proyek guys. Kemana? Iya we, lamun teu kabur mah balik deui we. Bulan. Engke we. Kudu kelobaan ka Cimau mah.
Lumayan jangkung eta. Hah? Ayo buru. Ya. Kita nagaan motor euy. Hujan euy. Gunanya teh loba petan, loba ieu teh liat. Loba becek-becek. Kurang ngenuturkan si Babe tadi. Kita box sama rumah. Gas satu gas, bersihin ku tanah tuh gimana? Mantap. Power euy. Main kena asupkeun we kadinya nya. Kajenteng sakali kotor. Itu di mana itu? Pinus itu ya? Apa Cimaung? Itu tuh no ya, itu. Cimaung. Wah. Antri guys. Parahan aku mah maksudnya. Nanjak. Nanjak. Wah. Nyoba ada teker lewat tiba balik gitu.
Wadidaw. Ah. Salam Binjai. Salam dari Binjai. Sanskui. Ya, ayah tanjakan tadi ya. Nempo nage kumaha ya? Heeh.
aja tuh. Ayah itu Pak Receh, tukeran. Sekalian tukeran. Itu tuh. Nah, tuh. Kami ayah sih. Ayo Pak. Ayo. Mending langsung kenyang, ke handap. Ya. Jangan apa? Kumaha mantap. Bagaimana kumaha? Biasa. Trouble gengs, trouble. Mantap. Baik putingnya ya. Oh, kan. Balik ke macu. Mantap. Kebun balik deui kumaha? Hese. Di mana nak? Mudun meureun? Balik kita itu. Heeh. Aduh, ribu guys. Jadi kalau mau ke mana sih tempatnya gak tahu. Jangan hujan ya, kalau mau harus pagi. Ini kesorean tuh. Jalur, mantap. Kumahanya. Ini ceritakan maripu. Baik dari jauh. Kagok. Iya tanjakan. Sama naik. Aduh. Nah, aduh. Embun. Itu si Jagur. Di
tanjakan karena jalan ke dia komo sih. Itu udah ngopi dulu siap. Indahnya ini, indahnya pemandangan, indah sekali teman-teman. Kalau mau kesini jangan berdua atau sendiri ya, tapi di sini makan masih ada apa sih yang kampung sini yang suka narik-narik gitu ya. Ya itulah namanya. Jadi intinya mah strong, buat terus siap mental tadi mah capek. Mantap bos. Tuh lagi dua mengenahan. Tapi lagi hijrah ada selip. Capek. Mana? Oh my god. Itu Maya. Lapangan di mana? Atuh ayo langsung ayo. Iya.
Iya. Kunaon? Beak bensin? Hah? Sok enjoy, tenang. Oh, kos nu si Wahab. Ih, wes ieu nya. Ya, ya, ya. Yuk semangat. Aduh. Mantap. Mantap bosku. Ayo tuh. Ayo guys. Awas, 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 awas. Wih. Barang. Oh ya terakhir. Iya terakhir. Jagur mantap jagur tuh. Berapa? J, 2 dulu. Coba, J, 2 dulu.
Iya karak pertama kan? Hah? Iya nu hujan. Ente sama meh hujan loba mah nya. Hujan dah. Di itu kilo pakai nih. 15 motor dia. Leuwih. Guys, ke di mana geus nya? Iya, ayo ribu. Wah, parah di dinya. Terus kumaha tuh? Tapi ayo sih ngadorongnya masih kayak kene. Juga belinya Pak. Itu eta kenal mesinnya itu. Iya. Nuhun ya. Iya. Enggak usah banyak-banyak di situ mah. Oh, berapa? Iya, 10.000 aja. Oh, yuk. Ayo, Pak. Gak usah banyak-banyak cina geng. Tuh, santai. Kela awas awas. Sih. Nah. Kela ya, Bang. Kela aduh. Hah? Hah? Kela. Capek kene ya, aduh. Coba kali itu. Asli ya orang halaya. Kunaon? Hah? Kedengerin ieu, Den. Finish. Gas langsung dah.
Kala asup. Kecelakaan. Gila ya. Aduh, kala cacing lah dah. Capek euy. Ayo Pak. Kemana? Akhirnya finish. Kita naon anjir. Amat. Oke ya, terima kasih yang udah nonton. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya. Ayo.